Perkenalkan, saya Endah Sari, perawat yang berjaga pada shift pagi hari ini. Boleh sebutkan nama dan tempat tanggal lahir? Ferdinand Fitri ini 3 Februari. Oke, baik Ibu, saya lihat gelang identitas Ibu. Sudah selesai Ibu. Baik, tujuan saya kembali untuk halangan Ibu untuk aktif. Nanti kurang lebih tindakannya itu selama 10 menit Ibu. Apakah Ibu sudah siap? Baik Ibu, sebelum kita mulai, kita baca tasbih terlebih dahulu ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Baik Ibu, sebelumnya tadi sudah minum air. Saya lagi ngeling na anak teh. Baik Ibu, nanti ikuti saya ya Bu. Kalau 1, 2, 3 itu tarik nafas, 4, 5, 6 Ibu tahan nafas, 7, 8, 9 Ibu hembuskan melalui mulut perlahan-lahan Ibu. Lepas saya 3 kali Ibu, dan yang terakhir Ibu batukkan sekuat tenaga Ibu. Mohon maaf Ibu, kita mulai Ibu. 1, 2, 7, 8 ulang lagi Ibu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Baik Ibu, yang terakhir jangan lupa dibatukkan Ibu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Baik Ibu, dahamnya sudah keluar ya Bu. Bagaimana rasanya sekarang? Sudah keluar. Oke baik Ibu, saya baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Semoga Ibu dapat sembuh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.